Tulau Samoa yo sa mo whaingao pa ia le evea. Pa ia tu mau mai le amatanga e o lava i le whamamau. A wau i tu taulangi i le tua malona finangalo ma malu whaatala le lei. Tulau na ia. Tulau na utu taulangi a wale pa ia o Samoa yo na tulanga whalupe. Tulau pa ia whale malo. Pa ia lavalea a wale pa ia iainga ma lato tama mo lato wainga. Le usonga tu mo mapule i tu au ma lataua ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Patalo fatu le nei tu lao le tai au fau i le tato maftanga whapito au ngafa se tala i le tato i tu malo o Vaimauga tolu. Patalo fatu i le nganga whaalalo i le paia mawalunga ua marutawe i le tupua ma le lao ai o le ala fale sunu iai na tātou taulanga ola i le tua a wā le tātou e kālesia e whakasa i maangiangi le malai o le lupe. A wā le awhiwhio o le paia maulunga i lau whainga luenga totofi e le tua o lo talafa auto i totonu o le tātou i tumano. Tai uma o e kālesia kerisiano o lo alala ma papa ao i totonu o le tātou i tumano le whale Vaimauga numela tolu. Pa ia i taitai, sunga te whono, to ina whatonu, tai nane to ina matulanga tofi o malava. O e kale sia uma e malu aile atua malona fina ngalo. Hawhenga inga taulangi ma whale tua ma sose to vine. O lo malu aile upu fola le atua, i to tonu o le tato i tu malo. Whatalo fatu i le nganga whaloalo. Au sunga i taitai o le sauninga, tainane lo au waa ua tato malu ma tato mafuta fatasi. Fatalo fatu foi le paia le tu malo yo na tulanga falupea. Le paia lavalea wa tapa au mainga ia tainane fale upolu o tofinga ma yo nao se yo nai. Paia sau ngata wa le paia le fale Vaimauga. Paia lavalea wa le fio soli ia inga malo malitoa. Ia tainane sa tanga tainane le nofo i tua inga ia fuata. Maruta we foi le paia maulunga wale fio alosina. Tainane le foi fale o sale balasi. Tui sa mau male mamalu ia te oe le vaina lepa. Afio foi le paia maulunga le matua fa per mamalu yusoli. Fau tautanga ia te oe atoa ma fale upolu. Tainane le paia maulunga le tato nui tau ngā manono. Ia afio foi tato nuu vai lima, fio le tapunu ua wā so yalo, e tau malau lua tō lua, pua ala tamai ma pua sengi ma paia o le tato nuu i tōna tulanga whalupe i vai lima. Whapai atu foi le paia ma le lasi o tupu mai e tamali i ma whai launga, whale tua matausi sao ao ma tamai tai. Se i o lava ia i latou e ma whai o na latou whai le filifilinga. O le Palota ina lea o le tātou sui, tau wā mole nei fo i wha moe o le tātou whainga malo. A talo fatu i le nganga wha aloalo, i le paia ma le mamalu maulunga o maruta we e le nei aso, a wā le tātou i tu malo atoa. Tupu mai e tamali i mwhai launga, whale tua matausi, sa wao matamaitai. I le tātou nu i whato ia, tātou nu i vini, tātou nu o mangao, maangiangi uta, le lata, le tava, matau tutai, matau tuuta, leone, vai singano, vai lima, bawala, afia malu sifo, papaloloa, papauta, tanu ngā manono, sia papata, a vele nā whanua, tanu maleko, malo lo le lei matiavi. Malo le soifo manuia. O te whapai atu foi tūlanga whale malo, o lea ua maluta we le paia o le malo Samoa, malona pāle mene. Le fio le fionga le whafonga whetalai, ma le sui whafonga whetalai, e nane lau fionga i le sui Palemia, Ministal Kabineta, Ministal Langolango, ma sui mamalu uma, o le malo Samoa. O paia whataua ngai o le so o tātou mafuta le nei aso, ona o le wha moe na lupe maloma o le so e tātou te toe whesila wha iai i lau whanua o le tātou i tū malo
ona o le wha moe o lea o la vasi, o le toe sa ilia lea o se sui sofona o le Palemene, mo le tātou i tū malo o Vaimauga tolu, ina ua na wha mawai alo ia, e fionga ia Taioaliiseu Fiti Aimaasu. E wha maruru atu Samoa o no le awala wa tu ina tuai le nei teranoanga. Ia ua whaonga atu utupenga ta whailangi, e leo toe na ama se laina, lo ua luese ei ma le tunuu i le vaiaso na tenei, ia ono sa iringa tonga fiti ma le soifua maloloina. Pitai, ma lo fangie le tua, toe whafo isia le malosi. Ia ai ua fautua ina le fomai, hao bopo na inisi aso, ia ua le whaawawina o tonga fitinga, ina ia maua le soifua maloloina le lei. E la o tau sisile mai, ia ua lo fangie le tua, toe whafo i le malosi, i le tūlanga e te taua na iai. Pitai, ua vele ma mele maua tuai le aso o le tātou whilo inga i le tai au le nei. Mana tuai, e whaia le nei tau te langa e whaonga ai upenga ta whailangi, te tonu fo i o le ale a whaina i loutou fina ngalo. Wale nganga maualunga e fia whao atu se upu ma se tala. Ai e maua pēle tūlanga o le tātou whewaa iai, tūlanga masani, e pei ona iai fo inisi o tātou whilo inga momoa. Patalo fatu i le nganga whaaloalo le tātou i tū malo pele. E iai le teritonunga e leo toi nāma se laina, wa le tasi a watu lasi e tātou whesila wha inga wha benei, futia wa sola maso walu. A whai tātou te tue tatu le tō o matepa i le ata, pe a whai e whataunu le tātou whai ngā Palota lai titire nei, o le lona wha aile nei, o tātou whesila wha inga, talu mai ona loloma, le sa ilinga lava o se tasi, e mawhai ona tau a veina le tofi o le tātou i tū malo. Ai le mawhai ona wha ngalo a fia i sio na vao, le mawhai foi futia wa sola ma so walu, ina ua tātou ruai mafuta i le lua afe lua se furu maletasi. Sa whai eri whai ngā whiriwhiringa le tātou i tū malo, sa whatula iai le fionga ia vea tawia, Patasi, o le sui lava lea o le tātou a ingo le whatua tua i le tua sa mawatasi. Petai, tasi lo tau whina ngalo le tātou i tū malo, e tūlai mai le sa a vea ma whai pula le tātou i tū malo, o le fionga ia tapunu u Niko Li Heng. Ia ona a mia lea le tua o le fionga ia tapunu, ia o le tia lava i le seua wa le tua malona whina ngalo. Ona whapena lea, ia ona tātou toe soala upule foi. Ma foi whaile isi e tātou whai ngā Palota lona lua. E a leile wha moe sa tu ina tuai le fionga ia lautium ia, wele se ai, ia e tau vai le foi whai ngā whiriwhiringa i lua fe lua sifuru manatolu. Sau le whai unga le tātou i tū malo, e whiriwhiria le fionga ia lautium ia, wele se ai e vea. Masui tau vai, ma vea foi ma fionga i li whai pule, o le whai ngā malo ina ua maea ona whatino la au tau whai unga. Peitai sa tue whatino le tātou whai ngā Palota ina ua mau ese, le whai ngā malo sa mato iei whatasi uma, ma le fionga ia lautimu ia e se e whatua ngalu i latou foi vaenga whai sa whatuina i le taimi. Peitai sa tātou toe wheloa i whanua, i le rua fe lua se fulu ma le lima. Ina ua toe fina ngalo fo il tātou malo, e toe whaatino se si whai ngā Palota sa tātou au wai whatasi umai. Sa whatua tuai le fionga, ia nonu la ulu, e a vea masui o le tātou ainga o le whatua tua i le tua sa mautasi. Peitai le tātou i tū malo, sa whairwhai unga tātou i tū malo, e whiriwhiri ai, ia le fionga, ia Taioaliiseu Fiti Aimaasu, e a vea mautou sui tau wā i le lua afe lua sifuru ma lima. Peitai walu suanga le vātele, e iai la le wha moe lea o tātou mafuta i le so. Mo fina ngalo le fionga ia Taioaliiseu Fiti Aimaasu, e tu ua le vaenga whai na tau vai, a e sau e a wai whatasi i le langolangoina o le tātou whai ngā malo, o lea ua fili e sa moa i lana whai ngā whai unga lua afe lua sifuru ma lima.
e iai la le tae o ta ua le nei, le pa iai ma le mamalu le tu malo, o le ala lea o le mātou toi o mai, i whanua sa tātou pesira wha iai fo i mua. Ina ia wha manino ma wha malamalama le tūlanga o le o iai, le sairi ngā malo le tātou whai ngā malo le wha tua i le tua Samoa tasi, a wale ngā solonga le leo le atina ino Samoa, ai mai se ai le tātou i tu malo, o le whale Vaimauga no me tolu. A whaia seu sila le tātou i tu malo, i le whetu na inga ua whaia e le fionga i le sa avea mwhaipule, e le fionga i a Taioaliiseu Fiti Aimaasu, e le o se whai unga, whaingofie. Aisea, e te tele au lape, e te tele foi tūlanga o ngonga, e tūlai mai, pe a whaia le tā pena le lei tūlanga e pito sili, o na whatu la i eil wha moe ina ia tau i manu. Le nei wha moe le i ta pena mo se asustasi, ina o wha lia le fina ngalo le fionga i le rifai pule i a Taioaliiseu, sa o mai mamata le noi lo na fina ngalo, o fialu ese ma le ita pipi ai o mai i le tatou whainga malo. O lona talitonunga, o lona awai le malo, e mawhai ai o nāti na e ma le ato toa lona i tū malo, i le tūlanga e te tau ai ma tala whenga iai, e tūsa ma whainga whaata atia, whainga whaavae, whainga whaatuntonu, tū la whono ato toa e ta pena i le manuia o Samoa, ai mai se lava i tū malo taitasi. Ma vai le lua masina o whaatara noa le mataupu, o le tua lalo, sa whai le fionga i a Taioaliiseu, e anga i e soa le pule mo na inga, anga i e soa le pule manununu, anga i e soa le pule malitu malo, anga i e soa le pule matangata uma e whainga filfilinga, mo le toe tūlai mai e tau ave o na tiute i sa iei momoa. Pei tai walu lava suwanga le vatele, tasi ele whaakitinga o le anga, o le awhaatino o le tūlanga o le ua tātou tā pena i le soa. O le nganga moni lava le paiae ma le mamalu le tu malo, e le whaingofie whaiunga onga whapenei. Aisea e iai le tūlanga la matia, e iai fo le tūlanga o le mai ma le mangalo pe tau i manu pe tua i mala. Pe tai o le teletonunga whaavae le mea o tapena, a iai loa le fina ngalo au tasi o le tu malo, a whai iai fo i ma le musumusunga mana le tua, o te teletonu, a au tātou ma le tua, e lei seisi e tue whaasanga tau mai. E iai o na tūlanga o au te tele e whamanino, i le tūlanga lava ia o le tātou i tū malo, o le whale Vaimauga no me le tolu. E pe lava o nā ngina i nisi o fina ngalo po i o nisi o sui. O so se whainga malo e tūlai mai, e le whaapito ngawha, e le whaapito tasi fo i se fuafuanga, mo se manuia na o se i tū malo se tasi, i to tonu le pulenga, whainga whaavae le lei, whainga whaavae manino, whainga whaavae whamaoni, a so se whainga malo. E sao masanga tonu ia tūlanga uma. Peitai, a o mai loa le loto i whale ma le ai filo, i le whaataunu wina o manuia tū pito, a manuia whaapitoa i to tonu i tū malo taitasi. O na ta o filo lea, e le tatau, o na tū i whafo le suyo se i tū malo, e au noa malea o mai e la lango whaatasi, i le tapenanga o so se whai onga, ale malo mo Samoa, ai mei se lona lava i tū malo. Wa manatu ai o le ala tonu lea. O no le tato i tū malo, o le whale Vaimauga no me le tolu. O lo tā oto ai nisi o puna oa whale nā tula te tele e le tato watanu. O lo tā oto ai fo inisi o ati na e te tele le tātou watanu e le to e nā maselaina. O le tātou wafi moli o lo sapalai mai le whale le whee malawa o lo tā oto i te tonu o le tū malo whale Vaimauga no me le tolu. O tātou waita o mawha o lo sapalai ai le taulanga ma le talewhatai o pia o lo tā oto i te tonu o le tātou i tū malo Vaimauga no me le tolu. O le puipuinga ma le saunga le mu o le tū malo o lo amata mai le vaisingano i le vaitele o lo ta oto atu le o nā manawa le taulanga o pia sa ngai ma le wafu i pia o le lau tele le nā o le lamatia o lo ta oto ai le tūlanga o le maa ale o le soifua maloloina tai nane le sio manga
i ona tūlanga laulau te tele e te tau ona puipuia. Ma o le mea manino, ma le mea mautinoa, e te le ati na e le malo o loo whata oto i te tonu o le tatou i tū malo o whale Vaimauga numero 3. E le laloifo le selau miliona tā la Amerika, e la lata i le 3 selau miliona tā la Samoa. Poloketi wa loloma nei ma whaatino o wale puipuinga o le tū malo. Ina nei te iwa tātou te o fo i tūlanga sa tātou iai, o le lamatia i ngaru lolo, i to tonu e awhi ai tele le tū malo. E le lai titi le mea sa tātou wa awhi ai foi, na matua lolo vaia a toa le tū malo, le Vaimauga numero 3, ina ua whaatama ia le tele o la au, whaatama ia le siusio manga sa tau fia puna vai, pe apa uti munga te tele mai le taimi i te tonu le lau ele o le tū malo. Ma o lea na whata atia ia la fua te tele te tau, o na whausia i tali vai te tele, e a mata atu i vai singano se ia pa ia le meo lo iai le puna vai a laoa, ma le fale o le fe. Nei polo ke ti uma o lo wha solo le taimi nei, ma iai le wha moe e le i uma te tono le lua pe tolu tausanga, ua mae a lona wha tinoina. Ma o nei tūlanga uma, e leo ni tūlanga i titi lona wha tupeina, tainane fo i tonu whai, ina ia manuia le tū malo, masaonga le mu, ma puipuia lona siusio manga. Ma sina talua nei sa au wa siasi atuai, sa au walua iute le meo lo iai le whatano vai, i le whare o le fe, le meo lo sapalai mai ai fo i le vai, a wale tatu wafi moli, tau mai fulo so. Ma ua se si ai le tūlanga i le maanga tolu e a ngā i vai vase tai, ma ngā ia iute le meo lo iai le whatano vai, e te le ngā luenga e tau na whare leia, o awala, o puipuinga, o talivai ma mea uma, e ala atu i a lawa, a ngā i le awala lau papa ua mea, se ia la sia Wellington e atoa, ma ua maea ona o wasi sia uma. O le vao vai vasetai a ngā i uta le whatano vai e 3 kilomita. O le vā a ngā i le awala lau papa ua mea i lalo i a lawa a ngā i mai to tonu o Wellington e 3 kilomita. O lo iai le awala alo, awala puipuia ma le awala e ui ai tangata i teimi o whaalave lave, e le vā Wellington ma mangiangi. O ia awala ua maea ona o tālasanga ina, sui awai o le baenga whai, na whionga ia veta wia fatasi, na whionga ia nonu la ulu, tainane fo i le whionga ia Taioaliiseu e whaatala noa. A inga malato uma ia fio lato whanua le nei awala, i le awala alo mai lalo i Wellington e ana i mangiangi, o le awala lea ua tatau o na whai i se teimi vave. Au wha ngā solo atua i lava le ngalue ina, o awala te tele i a tainane e talivai ma mea uma, mo le whaataunu ina o le tātou puipuinga tele o lo utau mawhai atuai le tātou tem i a lawa. O le nei wha moe e tasi lava lo na whaafitinga, ina ia puipuia masaonga le mu leitu malo, mai mea tu pito pe atula i mai malafa le nā tula, po ni ti munga te tele to i to tonu o ele le whale Vaimauga, manisi a fia i tūlanga lata mai, o na iaile o le tūlanga e te tau o na whaatino poloketi nei, mo le malu puipuia o le tato i tū malo. O le fuatau alunga lea le tato i tū malo, sa whaatara noa ai ma le whionga i le li whaipule i a Taioaliiseu. Tūlanga tau ngā luenga a tina e te tele ma le puipuinga e le mawhai o na le tatau o na iaile lango ale sui whaipule a le tato i tū malo mo le tato whainga malo. O le mtaupu mulimuli na mafuai o na e le tofa ina ia awai mai le whionga i a Taioaliiseu i le ainga o le whaatuatua i le atua sa mauatasi ma le tato whainga malo o se nofoa whaupokpo mo le whale Vaimauga nofoa tūtaulanga. E mana o mia le langolango ma le Palota a le tato i tū malo o Vaimauga tolu
e whaatoa ai nu mele sui ai le tūlafono, e whai ai no fua whaopopo o le taulanga. E pei ona sila fia le tātou maftanga le nei aso. Mai le whale Vaimaunga tasi lua tolu wha. Mai le tū malo whale ata tasi lua tolu wha. O i, wo mai uma iai le mamalu o Samoa. Whetuleni uma mai ai nu uitua Afioga mai salawhai. E no nofo ai a wā le wha o onga ina o whanau. Tai nane ngā luenga, ai mai se lea tina ina o lato nu Afioga. I no foa tūtaulanga. I whanua tūtaulanga. I no foa lisi tūtaulanga. Peitai, wa iai le Afianga tele. O le vāna no foa i o nuu mawai, ma nuu le mawai. Aisea, wa afia le pulenga, ma le pulenga malu ali i whaipule. Wa iai le saolotonga, wa iai fo i le nono atia. A whaita tau te mai tau i tūlanga, tau le whaaleanga nu. O le pulenga malu ali i whaipule i nuu mawai. Wa iai lava o na whainga whawai. Wa iai o na whainga whaaleanga nu. Wa iai fo na whainga whaale nu, ma le whaai tū malo. E malu ai lava i tū malo taitasi. Peitai, a whailoa e whilongia, manisi e whai atu whai mai whai ifo tu lou lava. Ona iai leo le talitonunga, o le maua se sao le tonga i nuu mawai, ma nuu le mawai. A whai o nuu mawai, e malu lava le la tau talitonunga, ma malu fo le la tau whautautanga, ma malu le la tau pulenga i nuu mawai. E mawhai o na o tangata e Palota, e mawhai fo i o na o tangata e tau vale Palota. Peitai, a whai o e o lo whai atu i to tonu i tū malo, tu lou lava le paia o Samoa, o na iai leo le tūlanga, e mawhai o na Palota, a e le mawhai o na o le Palota. O tūlanga wa ai mamao nei le tātou whai ngā malo o manatu ai, e toi whaatūlai ni no foa se lua, tū taulanga, urban seat, e iai le whale Vaimaunga tasi lua tōlu wha, whale ata tasi lua tōlu wha. O le vai mamao le tātou i tū malo, ma le tātou malo, ina ia whao popo ni no foa nei se lua tūtaulanga, e sa o loto o mai la tau o lono nofo. E le ele tū maoti, freehold land, ele ele lisi ma ele ele o le malo, ina ia mawhai o na lātou whaia whai unga, i le lātou wa ia te tau, pe to e fo i le lātou whaasino manga, pe Palota loa i le mea o leo wana nofo ai, residency. Te tasi le nei o manu lauti, sa whātara noa, ma e aile tō whā, ka le whionga ia Taioaliiseu. Ina ia sau e fesoasoani le tātou malo, ina ia maua le whainu mele Palota inai, le whaupopo ina o sui awai, mō no foa tū taulanga whaupopo mō le tātou i tū malo. E le ngata fo i lea, o lo iai wha moe moe o no foa whaupopo e toi wha fo i ele no foa ri tū malo sa le eula. O na foa whaopopo a inga le tai, o na foa whaopopo fo'i a wā le pai o le motu tele i sa la whai wa uma fo'i o na whai lo atu mo mua. Ia manisi o i tū malo tā la whengai, pēa whai e maea o na liu le tō whai tū la whono whai ngā Palota. Ina ia ta oto le lei le nei tū la whono, ia aua lava ni tu e tau mateina pē toi whesiringi a fo'i. Taipei o le nei mea le tātou i tū malo, le uma fo'i o whai ngā Palota. Ia ai whai le tātou mau whamasinonga. Tātou te toi whesiringi ai le whai unga ma le whiwhiringa. O lea ua maea o na tapena e le tātou malo. A tono se teimi muri o le nei aso, sauno atu le whionga i le sui peitai o le vaenga whao whai, whātua tua i le tua sa mautasi, le whionga ia mulipola ana rosa ale monio. Ia, ma le whionga le sui te whono, o le ainga le whātua tua i le tua sa mautasi. Le whionga ia toi lupe on semo. E whaamatala tala atu nisi o tūlanga ua ausia, e le tātou a inga le whātua tua i le tua sa mautasi. Talu mai le tātou whainga malanga. Fitu i le valu masina, talu na mai le whātua tuanga Samoa. E momoli atu le nganga whaaftei tele, i lau mai moa mai, ma lau tapu ai mai le nei aso, le pai o le tātou i tū malo, o lea ua whaapito au ngafa se tala e ala i le whai unga. Ua whai e lau tau sui, o le sa au tau whiri, ma au tau tūsi lima i ai le lua afe lua su lima.
Le fionga ia Taioaliiseu Fiti Aimaasu ina ia amaila na lango i le tatou malo pa tino mai ati na e mole tunu atoa ai maise ai lava ati na e patino i lona i tu malo e iai le mau whapea tusa lava pe le iai tu tonu le whainga malo se sui whai pule e whai umalava e le malo ati na ioe e whai ati na peitai a o lo i ati na e onga o leo o tau mawhai e wha matala ina atu le pai o le tātou i tu malo o na iai leo le teritonunga o i e ta tau wai matala whea ngai le lei le whai unga o whai e le fionga i a Taioaliiseu Fiti Aimaasu e to e sui lana vaenga whao whai e saulo i tonu e lango le mea e manuia moni ai le tu malo whare Vaimaunga no mere tolu e mai se tūlanga umo leo o wha matala inatu le ano fale ma le atoanga le nā o le manuia o lona i tu malo le tato i tu malo mo le lumanai ia alofa maia le atua pulpul te tele le nei aso papito au ngafa se tala le pai o le tato i tu malo e le to ia saina upu na tato whai moa o le malo Samoa o le malo tato uma o leo firi Samoa i le nei fo i lima tausanga ma tau mai e tau ave le tunu o lo tau ave me uma ma le loto tali tonu i le tua o lana whaasino manga o lewa i ailo mato balawina e mori lo mato wanganga whaafteitele i le tō whāna e le fionga i a Taioaliiseu Fiti Aimaasu e tū lai mailo na to e la lango mo le tātou whainga malo o whaiva o ai e tau le tau ola e au fo i le whangota ma iai lava le tūlanga e sui whai pule o le tātou i tu malo le whale Vaimaunga no me le tolu i le laulau la poto o lo sofi ei le tō whā ma le whautautanga a le malo a wase manuia o Samoa atoa tainane le tu malo le whale Vaimaunga no me le tolu la fo atula ia o te teritonu sa mawhai ngai le evea o lo ina le tō whā ma le uta le whai mea ma na mātou valvorusia o le whau ma o le lau i lau tō whawha tupu ma lau tō whawha tamari i le paiae o le tātou i tu malo a maia lau tō pule to e tūla iai le fionga e a Taioaliiseu Fiti Aimaasu ma tau te ngāru lue whatasi a wale tawawa me ina se manuia o le tātou i tu malo tai nane Samoa atoa ia manuia lau whai ngā whirwhiringa tātou te talo whatasi le tua tātou whirwhiri ma le tua ina ia manuia la tātou whaiunga nei e manuia ai Samoa ma tangata anu uma nei mātaiao. Palota mo le manuia o Samoa atoa. Palota mo le manuia o le tātou i tu malo le Vaimaunga tolu. Palota e langolango o le tātou whainga malo o fili e Samoa mo le neino whainga. Palota e langolango le fionga ia Taioaliiseu Fiti Aimaasu sui tau wā o le whatuatua i le atua Samoa watasi. Manuia lau whainga Palota le tātou i tu malo Vaimaunga tolu. O te alofa tele atu whasoi fuia mai e manuia. O le naua tau whaafonga i le malilenga mai le tātou taitai o ia fōi o le Palemia o le tātou malo.